Nwala, nɛemmed, neẓra, neḥḍer, nugad, nessusem. Ajenwi aqdim yeḥfa, ur yelli wa t-ismesden. Agdud ur nefriẓ lehna, s yiles-is ma ur t-id-yenni ara, ad yecrew tid imerɣen. Ḥkiɣ-d ay d-ḥkan wid i sen-iḥkan, d nitni i yeẓran kulci. Cfan wid yeẓran, ugaden ad d-iban. Umureǧ zzit ma teffi. Nnuɣen msefran uɣalen, s lmeɛna ur tt-id-nini. Nnejmaɛen imceddalen akken ad beggsen ar lfetna. Ɣer tweḍfin iɣurran, rewlet semḥet di tlisa. Meḥqent-t, kksen-as-t amkan. Tafat tezreɛ-d di tmura. Imceddalen mi tt-ceɛlen, ẓran tteklen, rran rreẓ d anagi. Si zdeffir i ten-ittɛawan, udem-is ur t-yesban, tigemmi n tweḍfin teɣli. Yuɣal fell-as d iɣiɣden, ayla-nnes t-yerhen, ay t-ijemɛen d lberrani. Ccluc itetten ibawen, yebɣa ad yawen tiweḍfin. Zzin-d fell-as imceddalen, wwten-t tardest ur s-tt-ǧǧin. Tameddit ṛṛayes-nsen, yugad ibubb-asen aɛwin. Tiɣerdemt tekker ar lfetna, s awerẓeg terra, acu ixeddem di tmurt-is? Tekker tessufeɣ-as-d ccṛeɛ, taggara terfa, tewwi-d arreẓ d arfiq-is. Ṛṛayes d zzwa yefqeɛ, ur yebɣi ara ad yemmečč uwerẓeg lḥeqq-is. Ṛṛayes d zzwa iɛezzem, yugad ad d-tḥaz nnuba. I tɣirdemt acu ara yexdem? D lǧar-is si zzman tella. Awerẓeg ẓran medden, deg wayla n tɣirdemt i yebna. Ṛṛayes d zzwa yefqeɛ, lɛesker yefka i uwerẓeg akken ad t-ɛiwnen. Tiɣirdemt ur ten-teǧǧa, tekfa-ten merra, tefka-ten-id d ikuliyen. Taqsiṭ ad tt-ḥebseɣ tura, muqlet anwa akka, lfahem ad ɣ-tt-id-ifesren. Taqsiṭ ad tt-ḥebseɣ tura, muqlet anwa akka, lfahem ad ɣ-tt-id-ifesren.